Уой зӕрхуарз нхъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Национ телеканал Иристони студий комкоммӕ эфир амонун ӕз, Саулох Дилана, ӕма ӕнӕгъӕнӕ сахат рарветджинан еумӕ. Ачи бон дӕр бабӕй изӕрӕрдӕмӕ Иристон уаруни буни фӕцӕй, фал мах фӕндуй, цӕмӕй уӕ зӕрдитӕ еумӕнкъӕй байгъӕлдзӕгонцӕ. Студий ӕнгъӕлмӕ кӕсун нӕ цӕмӕдесаг уазгутӕмӕ. Ӕма кӕд телевизорти рази куд уинӕнцондӕрӕй, уотӕ исбадтайтӕ, уӕд райдайӕн. Уӕрӕсей алли горӕти, алли гъӕунгӕбӕл дӕр ачибон адтӕй фембӕлӕн салдӕттӕбӕл ӕрвхуз берети. Уӕлдӕфон десантон ӕфсӕдтӕ ачибон бӕрӕг кӕнунцӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Куд ӕй исбӕрӕг кодтонцӕ, уони радзордзӕнцӕ Цӕгат Иристони десантникти Цӕдеси сӕрдар Золойти Игорь ӕма Иристони десантникти Цӕдеси сӕрдар Мӕскуй Къулухти Джемал. Ӕгас нӕмӕ цотӕ. Дзӕбӕх уотӕ. Арфӕ уин кӕнун. Уалли анз дӕр уобӕл бӕрӕгбӕнттӕ дзӕбӕхӕй цӕуӕнтӕ. Арфӕгонд уотӕ. Ӕвӕджи фиццаг фарста, чи уоми ку цагътайтӕ, ку дзурдтон хӕццӕ уод, бонигон дан, ӕрмӕстдӕр бонигон уомӕ нӕ фӕццӕуджинан, нӕ нӕ евдӕлдзӕнӕй. Радзорайтӕ, куд исбӕрӕг кодтайтӕ ачи бон бӕрӕгбон? Хъӕбӕр рӕсугъд рацудӕй нӕ бӕрӕгбон, нӕхе хъӕбӕр бацӕттӕ кодтан. Уой туххӕн ӕма аци анз нин мӕнӕ уруссагау куд зӕгъон, пробный адтӕй. Иннӕ анзи нодзӕй 90 лет воздушно-десантным войскам. Ма аци анзӕй куд бацӕттӕ кӕнӕн, чи ошибкитӕ нӕма уодзӕй, чи рӕдудтитӕ нӕма уодзӕй, чи раст скодтан, чи раст не скодтан, ка нин загъта гъо, ка нин загъта нет. Ечи гъуддӕгутӕ ӕртумбул кӕндзиан, мӕнӕ ма нӕуӕг къуӕрей уже ӕркӕндзиан совет, раст чи скодтан, чи не скодтан. Ма алли хатт дӕр еутӕ нӕхе цӕттӕ кӕнӕн. Архайӕн уобӕл ма, цӕмӕй фулдӕр кӕстӕртӕ нӕ бӕрӕгбони медӕгӕ куд уонцӕ, уой туххӕй, цӕмӕй уинонцӕ мах ци гъдӕуттӕ кӕнӕн, ци гъуддӕгтӕ цӕбӕл архайӕн, еци гъуддӕгтӕ. Ма еци гъуддӕгтӕ гъӕуама етӕ дӕр зононцӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Алкӕддӕр сумахмӕ кӕсгӕй ӕндегӕй рацӕгӕй ку фӕйнай бӕрӕгбӕнтти уӕлдайдӕр, уӕд адӕммӕ еунӕг гъуди фӕууй. Е сумахмӕ дӕр чидӕр уӕхе ӕгъдӕуттӕ нӕ уотӕ сӕ схонджинан. Гьенур дзурдӕн ес уӕхӕн гъуддӕгтӕ ма фӕдздзорунцӕ. Уӕлдӕфон десантон салдӕттӕ, дан, сӕ бӕрӕгбони фонтанмӕ ниххезунцӕ, нӕ, кенӕ, дан, ӕвгитӕ ниппурхӕ кӕнунцӕ сӕ сӕртӕбӕл. Гьенур ечи гъуддӕгтӕй раст чи ӕй, раст, ну, кенӕ ба адӕн ке ргъуди кодтонцӕ, уонӕмӕ чи хаст цӕуй? Ӕвӕджи дун ӕрбаджема. Мӕнӕ фонтонтӕй туххӕй ка загътат, уый мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ мӕ сохъхъан лӕппутӕ чи сты десантниктӕ, уыдон Уӕрӕсе дӕр, уыдон уый хонынц уӕлдай митӕ. Уымӕн мӕ раздӕр никуы уыд ахӕм хабар, мӕнӕ фронтонтӕ гӕпп кӕной, фӕлӕ емӕ журналисттӕ мӕм хъыг ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ уыдон дӕр мӕн уӕлдайдӕр Уӕрӕсе арӕх-иу фӕзӕгъынц, вот будет праздник, потом гӕпп кӕнджысты фронтон. Цыма мӕнӕ сӕ уӕлдайдӕр хъызы кӕнынц уыцы хъуыддагы тыххӕй, фӕлӕ махмӕ никуы уыд, уый мӕнӕ фронтонтӕ гӕпп кӕной. Гайтма хуыцауӕн табу мӕ Ирыстоны нӕдӕр уыцы ӕдылысдӕр зин уыд, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе чи Орозовтӕ, уый мӕнӕ уӕздон адӕм сӕхи чи хонынц десантниктӕ, уӕздон сохъан лӕппутӕ. Уыдон ӕфтадзӕн уыдон уже уӕлдай търимитӕ сты. Уый мохӕн ӕйт кӕнӕм. Фӕлӕ сӕмӕ адӕм ӕртӕмбӕлой ремесен чи сӕ зӕронд хабӕрттӕ, сӕ хъуыддӕгтӕ куыд уыдысты, чи куыд службӕ кодта, уымӕй отчындӕр сывӕй, отчын ныхас уӕлдай митӕ никуы кодтам. Ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕнӕ форум Мӕскуыйы куы кодтам нӕ бӕрӕгбон, уӕд ме мбалимӕ, ме мгоруйы дӕр ма метромӕ бахизӕм. Мӕ иу сӕн бынат раттым сӕмӕ нарозӕй бахиза. Ну, мӕнӕ фӕзанч вежливый сорстумӕ. Ус файди, ну, шума мӕнӕ шидарӕ ниччофтонхта, ничего себе, десантники мадам, такие воспитанные. Уито мохма дисок факости, ода мох бирӕхтӕстӕн. Ну, фӕлӕ Дӕдзагъдау чидӕр ӕнӕраст гъудинин нӕ сӕри бауагътонцӕ, ӕвӕджи, уӕлдайдӕр мӕнӕ телевизорӕй куд фӕдздзорунцӕ. Мадта уӕ чи ес, уӕхӕн исхонӕн мӕнӕ мах ӕгъдауӕй, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр махӕй кӕнӕ махӕн дӕр неке кӕнуй. Уӕхӕн уӕмӕ чи ячбон уӕхӕн ести адтӕй уӕ бӕрӕгбони? Уӕрӕсе ӕддейӕ искуы. Уӕлдай си нӕййес. Уруси дӕр ами дӕр. Ен ӕз мӕ нобон фӕззудтон ме мбалмӕ Украинӕй сӕры, иумӕ службӕ кодтон. Мӕ фӕрсӕн зӕгъын, смох ма куыд уен, уыдон нӕ фӕивтой сӕ сӕдӕр закъӕттӕ, ногеттӕ дӕр бахостой мӕ. Джемол куыддӕрддӕр дом Ростом нӕ роздӕр куыд уыди, офта дом ма улдом джины хостар нӕ. Ен са кастар фестиваль чи уйганани ман дӕр хъуыддӕгтыл сӕн дӕр закъӕттыл, фӕлӕ мохтом куыд уыдыстӕм, офта дом кӕнӕм, ма мохан дом ничи божи здорышо. Ма Балдо дӕр. Насама кавандуй. Чидӕриддӕр ошы бере дортта нӕ шагай ушы рӕстӕджы нӕ уыдон ничи босатченимӕ куыд уыди бӕрӕгбон офта ӕрвитчыст. Натуги. Мӕнӕ десантниктӕ уотӕ фӕццӕгъунцӕ, алке бон не содзӕй, зинӕй нӕ гъӕуама. Ӕвӕджи ӕргъуди кӕнайтӕ уӕригон бонтӕ, сумах кусайтӕ, нӕ десантниктӕ, хечи рӕстӕгутӕ. Адтӕй уотӕ ма кедӕр райстонцӕ, кедӕр ба нӕ райстонцӕ. Кадӕр хъаурӕгиндӕр разиндтӕй, кадӕр кедӕр бон ба не ссӕй. Ну, раздӕр хъӕбӕр фӕндадтӕй биццеути десантнӕмӕ. Фал ӕргом зӕгъгӕй мӕн нӕ фӕндадтӕй. Мӕ хестӕр ӕнсувӕр службӕ кодта десантный войскати ӕма похвальный грамота ӕрбарвистонцӕ военкоматмӕ ӕма военком загъта: «Это твоя путевка в небо». Ӕма рарвистонцӕ. Уомӕй фӕстӕмӕ Еци службӕ ку фӕцӕй, уӕд нури рӕстӕгмӕ адӕймаг еци служби байзайуй. Уой туххӕн ӕма уомӕй рахезӕн нӕбал ӕй. Зӕрди дӕр бацӕуй, сӕри дӕр бацӕуй ма уже син рагӕлдзӕнӕй е. Ма еци гъуддӕгутӕ мах дӕр гъӕуама лӕдӕрун кӕнӕн кӕстӕртӕн. Е фиццагидӕр. Парашютӕй ба фиццаг хатт кӕд рагӕпп кодтай, это кӕд адтӕй? Цалгай ӕнзтӕбӕл цудӕй? 18, как и положено. Мӕнӕн мӕнӕн дуодасеттӕ мӕнӕ уыд, уымӕ ӕз фыццаг хатт куы рагӕпп кодтон, уӕд ну мӕ къух охам едмӕн уыди мӕ хъуыддаг афтӕ ныццавтон мӕ хъуыддаг мӕ ссыди мӕ сурмӕ дӕр мӕ хъавыдыс. Ну сурын куыд ӕндӕр войскотӕм дом дорвитчыстӕм. Фӕлӕ ӕз ма ӕндӕр мӕ хъуыды кӕнын, ну гыццон хъуымӕ кӕугӕ дӕр скӕндзӕн, уый то куыд уыдз нӕ десантный войскотӕн зӕн мӕхи нӕ кӕнынмӕ. Ауышы хъуыддагы тыххӕй адӕмӕй куы базыдтой, куыд мӕ фӕнды баззайын десантный войскотӕн, уӕд иу дохтыр нӕм уыди, мӕ цыдӕр моз мын ӕрбахаста. Мӕ мӕн кӕддом сӕгдӕрдом офтӕ фӕнды десантный войскотӕ, то мӕ носы мозӕй дом дакохтам бойсӕр, мӕ мӕ къух уыди, куыд мӕ пылӕн, йӕ къухвачы офтӕ мын ӕррӕсыди. Мӕ дзӕбӕхтон уыдзӕн. Мӕ иу сыппормӕ гӕпп нӕ фӕлӕ сӕвгӕ дӕр тыххӕйты кодтон. Фӕлӕ уӕддӕр сты фӕстагмӕ. Ма уӕд дӕхецӕн уотӕ нӕ дзурдтай, гье нур ма кӕми гъудӕй, уой бӕстӕн дӕр ескумӕ ку рандадтай? Никуы, мӕ сӕргӕ сӕрмӕ никуы. Ӕз офтауны ӕргомӕй куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ ну, мӕ сӕр сурси нӕ, фӕлӕ ӕз олыбын дӕр охӕм минут нӕ вӕййы, исты нӕ нӕхъӕн еды мидӕг, боны мидӕг. Мӕ мӕ хъуыдыйы мо, мӕ ӕз дӕн десантник. Мӕ ну десантник дӕ ма десантник омалдзӕн кӕдӕр зота, уымӕн дӕр фӕндагӕн нӕй. Ну мох нӕ фӕлдӕр офтастам. Нигер дӕр офта, дӕр офта дӕм бирӕ миллионтӕ офта. Иу дӕр не сты, фӕлӕ сӕ фылдӕр офта хъуыды кӕнынц. Русагау сио поговорка есть. Попал в десант, радуйся. Гордись, не попал, радуйся. Сумах рӕстӕги салдӕттӕмӕ цӕхуӕн карз цӕстӕнгас адтӕй, нӕ? Нур дӕр ма уотӕй, ӕви сумахмӕ гӕсгӕ уавӕртӕ фӕффӕлмӕндӕр ӕнцӕ? Хъӕбӕр фӕффӕлмӕн ӕнцӕ. Бирӕ. Раздӕр адтӕй присяга. Мӕ лӕг ку бакастайдӕ, уӕд еци присяги финст адтӕй алцидӕр. Нӕуӕг салдат уой лӕдӕрдтӕй. Нури присяги си неци еухӕнӕй. Уой туххӕн ӕма уӕхӕн службӕ нур нӕбал кӕнунцӕ. Анзмӕ лӕг ци балӕдӕрдзӕй, сувӕллон уовгӕй, ци балӕдӕрдзӕй? Неци. Куддӕр бацӕуй службӕмӕ, уӕд уже ӕ кӕрон ӕрбацӕуй ӕма уже фӕцӕй службӕмӕ хӕдзарӕмӕ. Ци базондзӕй? Уӕхӕн адӕймаг куд гъӕуама слӕууа бийнонтӕ гъӕуай кӕнунмӕ, нӕгъӕнӕ дуйне гъӕуай кӕнунмӕ. О, берӕ си цидӕртӕ Баййивта сумахмӕ гӕсгӕ хуарзӕрдӕмӕ нӕ, нӕ? Нӕ. Нӕ. Нӕ дзубандий кӕрони ма уӕхӕн фарста фӕндуй раттун. Уӕ кӕстӕртӕн мӕнӕ сумах чи надбӕл рацудайтӕ, е чи над сӕ зӕрдӕ зӕгъуй, е чи над уӕ кӕстӕртӕн? Мӕнӕн гъо. Ме ртӕ фурти дӕр фӕцӕнцӕ. Мӕнӕ кӕстӕр ӕрӕги ӕрцудӕй цадӕй. Вот, ма зонунцӕ, еци аргъ ци Джемал, ду ба чи зӕгъдзӕнӕ? Ну, ӕз дӕр. Ӕндӕр хузон ныхос, ӕз нӕдӕр зӕгъджӕн уымӕ ӕмӕ роз зӕгъы Игорь, уый ёфтӕ хъуамӕ ӕндӕр гӕнӕн чи нӕй. Ӕз ма ӕви курын мӕнӕ Иристоны хицауадӕй дӕр, цӕмӕй фылдӕр ултух кӕнуй ӕмӕ махӕн нӕ кӕстӕр фӕсивӕд сӕуӕй десанти войскотӕ. Уымӕ ӕмӕ соми нӕ бон уыдон фӕстӕмӕ куы рыздӕхой, нӕ уӕд уыдон уӕддӕр цъус ӕндӕрхуызон эдылбыджысты гъдовыл мӕ зондыл дӕр седӕр кӕстӕр фӕсивӕд куы зоной, шу мӕ согозан дисциплино хӕсӕнгорз куыд хъӕуы, цы хъӕуы, уый ну хуыцау фӕлӕ гӕнӕн ме суй бохъӕуы. Мӕ фӕлтау зонӕд, сӕ нӕ фӕлтау ӕсте охыр кӕнын хъӕуы. Джемал ма Игорь Хуцауи исаразӕд, ачи бон бӕрӕгбонӕй фауддӕр иссирдтайтӕ рӕстӕг ма нӕмӕ ӕрбацудайтӕ. Куд загътон дзубанди райдайӕни, уотӕ уалли анз дӕр уобӕл дзӕбӕхӕй цӕуӕд ӕма ма берӕ хӕттити чи фембӕлӕн. Арфӕгонд. Хуцауи исаразӕд. На телевизормӕ ка кастӕй, уони зӕрдитӕбӕл ма еума хатт ӕрлӕуун кӕнун. Не студий иуазгутӕ адтӕнцӕ Иристони десантникти Цӕдеси сӕрдар Мӕскуй Къулухти Джемал ӕма Цӕгат Иристони десантникти Цӕдеси сӕрдар Золойти Игорь. На телеканал Анжи дӕргъи нӕ телеканалбӕл еудагъ кӕнуй проект «Кӕрдӕг». Йӕ автор Габути Альбина, Амазонадон кустуадон центр Бионариуми косгути зӕрди ӕрӕфтудӕй конкурс исаразун. Е сӕйраг гъуди ӕй кӕрдӕгути ирон нӕмттӕ ӕрӕмбурд кӕнун. Берӕ адӕн сӕхе рахаттонцӕ ачи конкурсмӕ. Нуриуӕнгӕ чи бафтудӕй, ка ӕргъуди кодта уони къохи, уонин радзордзӕнӕй Габути Альбина. Альбина, гас нӕмӕ цо! Чидӕр бахастай. Афтид къухӕй дӕм ӕрбасауон? О! Мӕнӕ ахӕм. А мӕнӕ нӕй нӕ? Ма мӕ сӕрбора кӕнон. Акӕ, акӕ. Федауй? Ахӕм нӕниздзинады баст. Хъӕбӕр рӕсугъдӕнцӕ. Кӕми сӕрӕмбурд кодтай? Мӕ уарзон дӕр хъӕу Сунжӕ. О, Сунжӕ хуарзӕй. Альбина, Мадта уымӕй райдайджынӕн радзорай дӕ зӕрди куд ӕрӕфтудӕй хачи конкурс ӕргъуди кӕнун, куд загътон раздӕр, уотӕ анзи бӕрцӕ амонис проект «Кӕрдӕг» на телеканалбӕл, фал конкурси гъуди куд дӕ зӕрди ӕрӕфтудӕй? Конкурс ӕрхъуыды кодтам ӕрдӕг азы размӕ, фӕлӕ ну, нӕ къухы не фтыд йӕ райдиан. Кӕрдӕг азӕй фылдӕр сӕры. Мӕ уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ кӕрдӕджыты кой ракодтам. Хуыцауы фӕндӕй ноджыдӕр ма ракӕнынмӕ хъавӕм ӕмӕ бомбӕрстон уыймӕджы бирӕтӕн сӕ ирон нӕмттӕ рох сты. Нӕдӕр зырдуӕтты сты, нӕдӕр зӕронд чингуыты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Бионариумы сӕргълӕууӕг Лавриненко Юлия Валерьевна йемӕ ныхас кодтам. Ӕма мӕн ахӕм конкурсы хъуыды ӕрцыди нӕ сӕрмӕ мӕ зӕгъын, Сурозӕмӕ бо. Кӕд мыййаг исты ӕмӕ искӕсы кӕрдӕджы нӕмттӕ бамбурд кӕнӕн. Куд ӕй зонун, уотемӕй хуарз хабар нӕ телевизормӕ кӕсгутӕн фулдӕр кӕрдӕгути нӕмттӕ ка базона, ма сӕ ка ӕрбарвета Альбинӕмӕ, е рамолдзӕй лӕвар. Цӕхуӕн лӕвар уй ба нин дӕхуӕдӕг зӕгъӕ? Бӕстон уын ӕй нӕ зӕгъджынӕн, фӕлӕ ницы стыр лӕвар конд ӕрсауджын иумӕ бионариумимӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмӕн ӕй радтам, уый зӕрдӕмӕ тынг фӕсауджын, уый тыххӕй ма уыйбӕрц кӕрдӕджыты нӕмттӕ чи рӕмбырд кӕна, уый кӕрдӕджытӕ бирӕ уарзы. Кӕрдӕгутӕй конд озӕй Кӕрдӕджытимӕ баст у. Хуарз, десин бафтудтай. Енур кӕрдӕгути нӕмттӕ зӕгъис, нӕййес ухӕн киунугӕн ӕма кӕрдӕгути нӕмттӕ иронау финст кӕминцӕ, ӕрмӕстдӕр дзурдуати, нӕ? Зырдоты бирӕ сты, фӕлӕ уым дӕр офтӕ хицӕнтӕ сты ӕмӕ стӕй сын, куыд ӕй зӕгъон, сӕ миниуджытӕ, сӕ боргъӕдтитӕ фысджын ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ айразмӕ ма Бионариумы хицауимӕ дӕр ныхас кодтам. Мӕ уыдон дӕр фӕнды, цӕмӕй фӕзына исты ахӕм чиныг, цӕмӕй кӕрдӕджыты миниуджытӕ дӕр фыст ӕрцӕуой. Мӕ уый хорз хъуыддаг у, Дженис. Хъыгагӕн, абоны бон бирӕ кӕрдӕджытӕ ис, кӕд уынӕн ирон нӕмттӕ нӕй. Нӕ зонӕн, нӕ? Нал сӕ хъуыды кӕнӕм. Ма уый уый гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ сӕ Ӕрцӕгъуди кӕнун гъӕуй, ма сӕрӕмбурд кӕнун гъӕуй. Ма мӕмӕ гӕсгӕ дӕ къохи бафтуйдзӕнӕй. Альбина, нӕ реклами рӕстӕг ӕрхъӕрттӕй, фал ма реклами фӕсте радзубанди кӕнджинан. Нӕ хӕдзар телевизормӕ кӕсгутӕ ма кумӕ фендӕ уотӕ. Уой туххӕн ӕма реклами фӕсте ма берӕ хуарз хабӕрттӕ хезуй. Реклама. Нӕ Хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ нӕ эфири дарддӕр еудагъ кӕнуй. Мӕ зӕрдӕ дарун ӕма мӕ сӕрбӕл еу зӕрдӕмӕ цӕуй. На студийи Габути Альбина, удта ма нӕбӕл ӕрбафтудӕй нӕ амонӕг, нӕ уацхӕссӕг Березти Алина. Алина, исистай ӕрфарст эксперимент, нӕ? Нырма уал мыл уӕд мӕнӕ дидинджытӕ скӕнут. Рӕсугъд мын сӕ скӕрӕ. Ӕнӕ уомӕй нецӕмӕ кӕсӕн. Цӕмӕй уылдӕр иухуызон ом, нӕ? Фидауы мыл. Фидауы. Уӕдӕ ма фидаут. Ӕрфарстмӕ бакӕсӕм, та радзубанди кӕнджынӕн, нӕ? Кӕсӕм. Нӕ, нӕ зонын. Ницы кӕрдӕг зоныс? Нӕ. Битына дӕр никуы фехъуыстай? Фехъуыстон. Ӕмӕ цы у битына? Мята. Мӕ мад цӕхджынтӕ куы фӕкӕны, уӕд дзы тутугъан ныппары. Ӕмӕ уый та цы у? Хрен. Ӕмӕ ма исты кӕрдӕг зоныс, искуы фехъуыстай? Битъына. Это мята. Блин. Никуы, никуы фехъуыстай? Фӕлӕ мӕ ферохст. Например, мага битъына. Мамӕ чай кодта кӕркмисынцӕгӕй, уый облепихау. Къаппа-къуппа. Уый у одуванчик уырыссагау. Бирӕ кӕрдӕджытӕ зонын, фӕлӕ мӕ ферох сты, фӕлӕ ма хъуыды кӕнон фырдиссагӕй. Ӕрхъуыды сӕ кодтон уагълы. Цавӕр кӕрдӕг уагълы? Ну, гага, гагадыргъ у. Стӕй ма битъына. Кӕрдӕджытӕ хостӕ ис. Зверобой. Зверобой. Иронау куыд зӕгъон. Для меня самое главное женщина. Алы хӕринаджы дӕр. Бирӕ уарзын, йӕ тӕф. Алина ма Альбина, куд бакастан ӕма ӕрфарст фӕйдтан, ма сбӕрӕг кодтан, ма нӕ горӕти цӕргутӕ Берӕ кӕрдӕгутӕ нӕ зонунцӕ, Алина, радзорай, куд адтӕй? Раст зӕгъгӕй, зын хъуыды кодтон, мӕ ӕппындӕр нӕ зондзысты иу кӕрдӕг дӕр, фӕлӕ мӕ иуӕй-иу чызджытӕ, уӕлдайдӕр ӕрыгон, афтӕ дисы бафтыдтой тыххӕй мӕ мӕнӕ зӕгъӕм, хрен, ерӕй кӕцӕй хъуамӕ зона адӕймаг тутугъан. Тынг ӕхсызгон мын уыди, кӕй Альбина дӕр дзырдта. Куыд ӕй зон, Альбина нин равардта номхигъд Бука, галавзаг, кӕркмисындзӕг, карок, ладжиртӕг. Ма зӕгъун, Альбина, нур уони ка зондзӕнӕй? Дӕхуӕдӕг сӕлӕдӕри чинцӕ уой. Неке сӕ базудта, на, Алина? Кӕцыдӕр дзы, ма дзы кӕртмисындзӕг зыдтон уый, облепиха уый, фӕлӕ иннӕтӕ... Кӕрдӕджы равдыстам нӕ кӕсут. Афтӕ бацыдӕн. Алина, дӕуӕн ба дӕхецӕн дӕ уарзондӕр кӕрдӕг цӕхуӕн ӕй? Мӕнӕн иууылдӕр дзырдтой битъына, зӕгъгӕ, нӕ? Раст зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дӕр тынг уарзын, стӕй йӕ уарзын, цӕмӕй йӕ рымбырд кӕной хохмӕ, афтӕ хӕдзары цай скӕной мӕ йӕ тӕф рӕсугъд, афтӕ хӕдзары айзӕла мӕ ацымӕ. Оша дидинджыты босты хсӕн битъына дӕр имӕд не стӕккӕ равзӕрст. Кошмар такой инца байсдзынӕн иууылдӕр битъына. Еудӕр ма бал ниууадзӕ. Альбина, Мӕ уӕдӕ Ланӕйӕн дӕр ратдзыстӕм. Эксперимент идарддӕр дӕр идарддӕр дӕр нӕ горӕти цӕргути фӕрсинан чи зонунцӕ ӕма ахур кӕнтӕ нӕуӕг кӕрдӕгути нӕмттӕ. Кобо бабӕй рамбала Альбина кенӕ Алина. Мадта ма нӕ дзубанди кӕронбӕттӕни Альбина зӕгъай, кӕд ма уодзӕнӕй ачи конкурс, кӕд ма ес дӕмӕ ӕрбадзорӕн, ниффинсӕн кӕрдӕгути нӕмттӕ? Конкурс райдыдта знон ӕмӕ Сауджени ссӕзӕм бонмӕ мӕнӕ Майрӕмы мӕй ссӕзӕм бонмӕ ӕмӕ уӕдмӕ фылдӕр нӕмттӕ чи рбарвита, ӕмбулгӕ уый ракӕнджени, фӕлӕ кӕд нӕм исчи ахӕм нӕмттӕ ӕрбарвита мӕ зырдуат дӕр мӕ чингуыты кӕдон не сты, зӕгъӕм, мӕнӕ Пустырникы ном ирон ном, кӕннод Сныти ирон ном. Айразмӕ нӕм Татьяна ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг фӕнджай фыццӕгӕм рӕвдондоны ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг нӕм ӕрбарвыста Иван Чай ирон ном, Хъорай чай. Уымӕ адӕмы зӕрдӕмӕ никуы и. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бомбӕрстон адӕмы зӕрдӕмӕ конкурсы хъуыды фӕсыдис ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕн ӕппӕт фылдӕр чи рбарвита, уый рамбулджени. Кӕй нӕ зонӕм, ахӕм нӕмттӕ нӕм чи рбарвита, уымӕн та хицӕн лӕвӕрттӕ скӕнджыстӕм. Альбина ходӕг балхӕндзӕ, ходӕг исхарз кӕндзӕ ӕхца. Мӕхӕдӕг ӕй рымбырд кӕндзынӕн. Ӕз сахуыр кӕндзынӕн. Алина, уымӕ гӕсгӕ нӕ басагъӕс кӕнун гъӕуй, ма нӕ бамбырд кӕнун гъӕуй. Ӕрцахуыр сӕ кӕнун. Ема Альбина Малина, Хуцауи исаразӕд, мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй нӕмӕ берӕ-берӕ кӕрдӕгути нӕмттӕ ӕрбарветонцӕ, ма нӕ дзурдуат кӕрдӕгути дзурдуат фӕгъӕздугдӕр уа, нӕ? Арфӕ кӕнун ке нӕма адтайтӕ, ачумӕн ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ. Дзурдӕн ами косетӕ ма ми адтайайтӕ нӕуӕй дӕр. Хуарз. Нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ еу хатт дӕр ма нӕ уӕ зӕрдӕбӕл лӕуун кӕнӕн, кӕд зонетӕ кӕрдӕгути нӕмттӕ, уӕд табуафсӕр басӕрвететӕ. Бӕхты мыр-мыр сӕ цӕфхӕдты къӕрцц-къӕрцц, актерты дзурын. Алы репетицимӕ дӕр театр Нарты-йы кусджытӕ сӕхи бӕстон фӕцӕттӕ кӕнынц. Ныртӕккӕ та уӕлдай бӕрнондӕрӕй кӕсынц сӕ репетицитӕм. Тагъд рӕстӕджы дзы уыдзӕн премьерӕ. Сӕхиуыл науӕрдгӕйӕ архайынц театр ног уддзӕф бауадзыныл. Сӕ декорацитӕ саразыныл дӕр сӕхӕдӕг куыстой. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ фембӕлдмӕ театрдзаутимӕ. Куыд нӕ бон у, афтӕ архайӕм, куыд нӕ бон у, афтӕ кусӕм. Хуыцауы фӕндӕй кӕд фӕрӕстмӕ уаид нӕ хабар. Фехъусыс уый? Ам кувӕндон ис, нӕй фӕд! Нӕуӕдзӕм азты Дзиуаты Анатолийы фӕрцы райгуырд ацы театр. Уӕдӕй нырмӕ сфӕлдыстадон къорд тох кӕны йӕ бартыл ӕмӕ йын фидӕн цӕмӕй уа, ууыл. Уӕдӕ ныр дӕр афтӕ, бирӕ зындзинӕдтӕ ййафынц актертӕ ӕмӕ бӕхтӕ дӕр. Театр хъуамӕ кӕна улӕфгӕ, театр хъуамӕ цӕра. Театрӕн йӕ царды нӕ спектакльтӕ нӕу, уый, уый мард театр у. Театр цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн, уымӕн ӕвдисӕн артисты ахаст сӕ куыстмӕ. Махъоты Томайӕн йӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыд, искуы бӕхыл сбаддзӕн, уый. Дыууӕ мӕйы мгъуыдмӕ трюктӕ кӕнын сахуыр уыдзӕн, уый та йӕ фыны дӕр нӕ федтаид. Фӕлӕ йӕм кусджыты руаджы йӕ къухы ног ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты. Афтӕ йӕм куы кӕсай, уӕд афтӕ кӕсы мӕ тынг йӕд у, зын, о. Мӕ кусын та куы райдайы, уӕд ууыл нал хъуыды кӕныс. Дӕ хъуыдытӕ кӕдӕмдӕр атӕхынц, мӕ мӕнӕ ай куы скӕнин, ӕндӕр мӕ ницыуал хъӕуы. Ацы театрӕн йӕхи уддзӕф ис, ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр. Алчидӕр нын ххуыс кодта, куыд цыма иу бинонтӕ стӕм, нӕ, афтӕ. Театры кусджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы юбилейон бонмӕ. Тагъд рӕстӕджы равдисдзысты Кокайты Тотрадзы сценаримӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль премьерӕ Къостайы царды тыххӕй. Адӕм хъуамӕ зоной, театр удыгас кӕй у, уый, зӕгъы режиссер, ӕмӕ уыцы нысан нымайы сӕйрагдӕрыл. Берозты Алинӕ, Тыбылты Ӕхсар, Хуыбиаты Хъазбег, телекомпани «Ирыстон». Нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ куыд федтат, афтӕмӕй бӕхты театр репетици кӕны ног спектакль. Бӕхты паддзахадон драмон театр Нартӕ-йӕн ныр дӕсӕмӕссӕдз азы дӕргъы ӕмбал кӕй нӕ ӕгас Цӕгат Кавказы. Сфӕлдыстадон къорд уал афӕдзмӕ бацӕттӕ кодта дӕсгай равдыстытӕ хореографи, спорт, цирк ӕмӕ аивады ӕндӕр хуызты фӕзындтытимӕ. Йӕ рӕстӕджы бӕхты театр Нарты-йы кой айхъуыст ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Хъыгагӕн, фӕстаг 14 азы дӕргъы сын иу ног спектакль сӕвӕрыны фадат дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ ацы аз Къостайы бонмӕ сӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ ууыл аныхас кӕндзыстӕм театры аивадон разамонӕг Сихъоты Тимуримӕ, театры артист Хъараты Аликимӕ ӕмӕ спектакль сценарист Кокайты Тотразимӕ. Дзӕбӕх ут, гас нӕм цӕут. Ой, изӕр хорз. 14 азы уӕм спектакльтӕ нӕ уыди, ныр Къостайы бонмӕ цӕттӕ кӕнут спектакль. Зӕгъут-ма, Къоста уӕ сразӕнгард кодта ахӕм хъуыддагмӕ? Къоста дӕр нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сразӕнгард кодта, фӕлӕ фыццаджыдӕр цӕмӕй театрӕн йӕ ном раздахӕм, уый нӕ бафӕндыди. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг театры алыварс бирӕ алыгъуызон ныхӕстӕ уыд. Театр нал и, театр амард, театры артист нал и, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ой махмӕ раст нӕ фӕкасти, ӕмӕ уӕд нӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ райдыдтам кусын. Райдыдтам фӕззӕджы Уӕртӕ нын металлургы галуаны куыста Эльбрус Гуыбиаты, ныр дӕр уым кусы, ӕмӕ нын феххуыс кодта, радта нын залтӕ нӕ репетицитӕн. Мӕ сабыргай райдыдтам кусын, фӕсивӕд ӕрбамбырд сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон сын нӕ уыд, фӕлӕ уӕддӕр Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй план кодтат равдисынмӕ спектакль, фӕлӕ нӕ уын бантыст, уымӕ уарынтӕ, уарынтӕ кӕй уыди, уый тыххӕй, нӕ? Расыгъгӕй нӕм спектаклы кой нӕ уыди, афтӕ исты рог рог сюжеттӕ кӕнынмӕ хъавыдыстӕм, уый тыххӕй ма ӕмбӕрстам, театры уавӕртӕ сӕ хӕстӕй не сты. Уымӕн ӕмӕ дзы кӕмдӕр реквизит нӕ уыди, кӕмдӕр дзы костюм нӕ уыди, нӕ бавналӕнтӕ нӕ амыдтой. Фӕлӕ загътам, мӕнӕ уал ахӕм рог сюжет кӕмдӕр кафтимӕ, кӕмдӕр, кӕмдӕр хӕцӕнгарзимӕ, равдисӕм акробатикӕимӕ. Фӕлӕ нын уый фӕстӕ расайдта Къостамӕ, Тотрадзимӕ сымбӕлдыстӕм иу бон ӕмӕ Ахъуыды кодтам, цӕимӕ Къостайӕн йӕ гуырӕн бон уыдзӕн ӕмӕ уымӕ бацӕттӕ кӕнӕм Къостайы номыл. Тотраз, радзур-ма дӕ сценарийы бындуры цы сывӕрдтай ды? Сценарийы бындур афтӕ уыди, мӕ Тимур мӕм равдыста, цы хъавыди, уый ӕмӕ дзы уыдис фыййӕуттӕ ӕмӕ хосгӕрсты ерыстӕ хъаматӕй, хӕстӕй, бӕхыл бадынӕй, кафтӕй ӕмӕ ской кодта, ацы аз, дам, Къостайы юбилей дӕр уыдзӕни. Мӕ зой ацахстон уыцы ныхас. Мӕ зӕгъын ӕй ацы хъуыддаг, зӕгъын, бабӕттӕм уӕд Къостаимӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, мӕн ахъуыды кӕнынӕн иу гыццыл бар ратт. Мӕ йын йӕ хи сценарий куы райстон, йӕ режиссерский сценарий, уӕд дӕм ркастӕн ӕмӕ стӕй уӕд Рацарӕзтон мӕхӕдӕг ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Къоста кафгӕ хорз кодта. Къоста хохаг лӕппутимӕ бӕхыл дӕр хорз бадти. Къоста алцӕмӕ дӕр арӕхсти цыбыр дзырдӕй, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Ӕмӕ мах ӕз уӕй сбастон ӕмдзӕвгӕты хуызы Ӕмӕ дарддӕр архайынц бӕхтӕ ӕмӕ артисттӕ. Ӕмӕ рӕстӕг куы уыдаид дзӕбӕх, уӕд афонмӕ йӕ адӕм дӕр федтаиккой. Фӕлӕ ӕрвылбон уаргӕ кӕны мӕ уӕлейы хгӕд куы нӕ уа, уӕд змис хуылыдз Репетици кӕнӕн нӕй, нӕ? Репетици гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ бӕхтӕ хуылыдз змисыл сӕ бон тӕхын нӕу, стӕй трюктӕ кӕнын дӕр хуылыдз змисыл нӕй. Ӕмӕ фӕлӕ архайгӕ зӕрдиагӕй кӕнынц, алы изӕр дӕр уым вӕййын. Мӕ архайгӕ зӕрдиагӕй кӕнынц, стӕй дзӕбӕх сфӕлдыстадон къорд кӕй сты, уый мӕ дисы бафтыдта. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй Иуӕй рӕстӕг сдзӕбӕх уа, фӕдзӕбӕх уа ӕмӕ адӕммӕ рахӕссой сӕ куыст, уымӕн ӕмӕ уал азы дӕргъы театр ницы равдыста. Уартӕ ӕз ма хъуыды кӕнын Дзиуаты Анатоли Гамлеты, стӕй фӕстӕдӕр та хъодыгонд зӕд Шамилы хъодыгонд зӕд куы сӕвӕрдта, уӕд уыдон ӕрдӕр ма мӕ цӕстытыл уайынц. Ӕмӕ ӕртӕккӕ бавнӕлдтой, Муалӕй фыццаг фӕлварӕн у, фӕлӕ хорз фӕлварӕн у, кӕд кӕронмӕ ахӕццӕ уа уарыны руаджы, уыдон аххосӕй. Ӕмӕ уӕммӕ гӕсгӕ... Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсдзыстӕм. Ер мӕнӕ радиойы кӕй скодтой хъӕлӕстӕ, мӕ Газайты Зоя кӕй ныффыста, уымӕ хицӕнӕй хъусай, уӕд дзӕбӕх радиоспектакль у, фӕлӕ ма бӕхтӕ ӕмӕ хъаматӕ хӕсты мӕ иннӕтӕ куы фенай, Бынтон диссаг, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕни диссаг. Алик, ды сӕйраг роль дӕуӕн дӕумӕ рхауд, нӕ? Мӕ дӕхи куыд цӕттӕ кӕныс, куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй дӕхи цӕттӕ кӕныс. Мӕ цӕгӕйдӕр Къостамӕ цыдӕр ӕнгӕс дарыс. Тынг ӕнгӕс у, стӕй архайгӕ дӕр тынг хорз кӕны. Радзур-ма, куыд ӕнкъарыс дӕхи? Ӕвӕццӕгӕн, фӕбадыс ма цыдӕр Къоста цавӕр уыди, уыцы миниуджытӕ дӕхимӕ агурыс, арыс сӕ? Цыдӕртӕ? Архайын, рӕсӕгӕй фыццаг мӕнӕй бабар кодта мӕнӕ Тибур ечи роль дан не скӕндзӕн, зӕгъгӕ, вот фыццаг зӕгъун, дау мӕнӕ ӕндӕр си неке ӕз ечи театри ке зӕгъун ӕй гъӕуй, бустӕги зӕронд архайӕг нӕ дӕн. Ӕрӕги ӕрбацудтӕн ис театрмӕ, фал куддӕр мӕ нифс дӕр нӕ хастон, фал бадан косӕн зӕгъун, бакосӕн мадта чи кӕнун. Мӕ бо райдтон косун кӕд адтӕй анзи райдайӕни, нӕ? Ма еудӕй ардӕмӕ Алик, раздӕр Дигорон театри архайдтай, нӕ? Бӕхти театр ба мӕмӕ гӕсгӕ ӕндӕр хабарӕй, зиндӕрӕй, ома бӕхтӕбӕл си ке гъӕуй бӕхти хӕццӕ архайун. Ма хе нур ечи зиндзийнӕдтӕ расӕбӕл ахур дӕ, кӕд ӕрӕги кос, ӕрӕгӕй ардӕмӕ косис театри? Ахур цӕбӕл кӕнун нур дӕр ма, уомӕн ӕма ечи куст уӕхӕнӕй ма еунӕг бон дӕр ечи кустӕй дӕхе ку райсай, уӕд дин исон зиндӕр уодзӕнӕй. Уой туххӕн ба ибӕл алли бон дӕр косун гъӕуй бӕхи хӕццӕ дӕр, адӕми хӕццӕ дӕр. Ӕнӕуой мӕхердиги нур ечи спектакли туххӕн ку радзорон, уӕд фиццагидӕр е ргъуди ка е дӕр хъӕбӕр дзӕбӕхӕй рӕсугъд ӕй. Удта мӕнӕ Батраз байархайдта ӕма ӕвзаг кай, ӕмдзӕвгитӕ кай, е дӕр хъӕбӕр рӕсугъд ӕнцӕ, азӕлунцӕ атӕ. Ма хъӕбӕр зӕрдиагӕй си косӕн ӕз дӕр. Иууылдӕр. Хуцау ку зӕгъа, уӕд кӕдмӕ гъӕуама сцӕттӕ уа, бонигъӕдӕ ку бауадза, уӕд? Еуцӕйбӕрцӕ ма ибӕл гъӕуй косун? Бирӕ нал, бирӕ нал хъуыди. Дыууӕ сценӕйы ма нын баззади скӕнын. Симд, симд, кафт бӕхтимӕ ма адӕмимӕ, уый фӕстӕ Къостайы ацыд. Нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Къоста кӕцӕйдӕр Нармӕ цыди ӕмӕ фӕндагыл бахауд Майя хъӕркӕ кӕронмӕ. Уымӕ бахауд. Кӕдӕмдӕр бахауд. Ӕмӕ дзы бирӕ нал баззад, цыбыр дзырдӕй дзы сценӕтӕ бирӕ нал уыди, фӕлӕ нӕ къӕвдатӕ нал бауагътой. Къӕвдатӕ куы фесты, уӕд та нӕ бӕхтӕ кӕмдӕр фӕрынчын сты. Ӕмӕ уый тыххӕй Йер мӕнӕ адӕм ӕртӕккӕ ацӕудзысты улӕфынмӕ, уый тыххӕй мӕ цалынмӕ улӕфгӕ кӕной, уӕдмӕ нӕ бӕхты дзӕбӕх кӕндзыстӕм. Дохтырты йедтӕ хъуамӕ ссӕуой Пятигорскӕй, рентгентӕ йедтӕ сын хъуамӕ скӕнӕм, уый тыххӕй ма дзы ис низтӕ. Ӕмӕ фӕстӕ сентябрь куы рацӕуӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бавналдзыстӕм дарддӕр ӕмӕ йӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Уым дарддӕр Нары дӕр уыдзӕн бӕрӕгбон, Къостайы бӕрӕгбон, уым дӕр нӕ хъӕудзӕн акусын, бакусын. Фӕлӕ нӕ спектакль кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. 14 азы Ирыстоны спектакльтӕ нӕ бавдыстат. Гастрольты дӕр никуы ацыдыстут уыцы азты? 14 азы нӕ зонын, фӕстаг гастрольтӕ мӕнӕ куыстон театры уӕд уыдысты Тегераны, уыдысты Сочийы, Абхазийы, Налцыччы. Уый фӕстӕ нӕ, уый фӕстӕ дӕр ма уыдысты, Францийы уыдысты, Гӕлӕуты Аслӕнбег куыста театры, Францийы уыдысты, стӕй ма кӕмдӕрты мӕнӕ денджызы был дӕр акуыстой. Фӕлӕ ӕртӕккӕ хабар сӕ мидӕг и. Сӕйрагдӕр у мӕнӕ ам нӕхимӕ Ирыстоны кусын, нӕхи ирон адӕмӕн. Уымӕн нӕ, уымӕн нӕ хъӕуынц ӕртӕккӕ уыцы фӕрӕзтӕ дӕр, уыцы ххуыс дӕр нӕ уымӕн хъӕуы, цӕмӕй нӕ адӕмӕн ӕвдисӕм алы бон нӕ спектакльтӕ, тынг бирӕ гӕнӕнтӕ дзы и бӕхты театры, ис дзы вӕрӕн ирон классикӕ, ис дзы вӕрӕн уырыссаг классикӕ, алцыдӕр дзы ис ӕвӕрӕн, тыхтӕ дӕр ис, артисттӕ ис, курдиатджын артисттӕ. Мӕнӕ йӕ университеты артисттыл чи ахуыр кӕны, уыцы фӕсивӕды хсӕн тынг бирӕ ис ахӕмтӕ, кӕцыты фӕнды бӕхты театрмӕ. Дыууӕйы дзы райстам раджы. Чызджытӕ нӕ? Дыууӕ чызджы райстам. Дыууӕ мӕймӕ, ӕртӕ мӕймӕ абон зӕгъӕнимӕ сӕ рауад, рауайдзӕн, рауад барджытӕ. Стӕй бирӕ лӕппуты дӕр фӕнды. Фӕлӕ театрӕн хъӕуы фӕкӕсынӕн хъӕуы уавӕртӕ хъӕуы, стӕй нӕ, ӕвӕццӕгӕн ма ноджыдӕр хъӕуид артистытӕ, цӕмӕй нын бынӕттӕ Ӕмӕ бӕхтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Бӕхтӕ зӕронд сты. Бӕхтӕ зӕронд сты, ӕфтӕсгай, ссӕдзгай азтӕ сыл цӕуы ӕмӕ сӕ бон нал у. Ер арӕх рынчын кӕнынц, нӕ уыцы бӕхтӕ? Рынчын кӕнынц уый тыххӕй ма, ер мӕнӕ цы бынаты кусӕм, уым манеж чи у, манеж уый дӕр, уый дӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Сӕ хӕрзтӕй нӕу къӕвдаты фӕстӕ цыдӕр хуызӕттӕ ныввӕййы, змис дӕр, змис дӕр ласын хъӕуы. Кӕцыфӕнды змис ын нӕ бабӕздзӕн. Ӕмӕ бӕхӕн дӕр йӕ къӕхтӕ, йӕ цӕфхӕдтӕ цӕвы сӕ. Бӕхтӕ арӕх бахъӕуы хостӕ. Нӕ уыцы хостӕй алкӕддӕр уым вӕййы? Хостӕ, хостӕ ӕлхӕнӕм. Дохтыртӕ нӕм и, кӕцытӕ сӕм кӕсынц, архайынц сыл. Фӕлӕ уӕддӕр бӕх куысты куы бацӕуы, уӕд, ну, иронау куы зӕгъон, нагрузка. Уыцы нагрузкӕты бахауы мӕ Гомыг фос у, цыфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр мах цы домӕм, мах цы нӕ, нӕ тагъдгӕнгӕйӕ домӕм цыдӕртӕ, фӕлӕ у уӕддӕр бӕх, адӕймаг нӕу. Адӕймаг нӕ зӕгъдзӕн, мӕ къах рисы, зӕгъгӕ, мӕ йӕ суӕгъд кӕндзынӕн, фӕлӕ, фӕлӕ йӕ бӕх нӕ зӕгъдзӕн. Ӕмӕ нӕм уый тыххӕй ис адӕм, кӕцытӕ сӕм кӕсынц, алы бон дӕр сӕм. адӕм ӕмбарынц сӕхӕдӕг, артисттӕ дӕр ӕмӕ дохтыртӕ дӕр. Алы бон сӕм кӕсынц, алы бон нын фӕзӕгъынц, мӕнӕ ацы бӕхмӕ вналӕн нӕй, зӕгъгӕ. адзӕбӕх кӕнын ӕй хъӕуы. Аймӕ та ис акусӕн, ӕрмӕст сабыргай, сындӕггай. Ӕмӕ ну, ӕнцон нӕу, хъаст нӕ кӕнӕм, уӕддӕр нӕ хабар кӕндзыстӕм. Фӕзӕгъынц, кӕд симды бацыдтӕ, уӕд уӕд ӕй кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын хъӕуы. Хуыцауы фӕндӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн хорз хабар ракодтам. Тагъд рӕстӕджы мӕхицӕн дӕр цымыдисаг у фенын. Никуы ма федтон ӕз дӕр Ербахты театр Ирыстоны цӕрын, фӕлӕ бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм мӕ кӕд фендзыстӕм афишӕтӕ ӕрбацӕут, зӕгъгӕ, спектакльмӕ, нӕ? Уӕлладжы бафӕрсын хъӕуы. Хуыцауы фӕнд. Ӕрдзимӕ тох кӕнӕн нӕй. Бузныг, бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕтыл лӕууын кӕнын не студийы уазджытӕ уыдысты театры аивадон разамонӕг Сихъоты Тимур, театры артист Хъараты Алик ӕмӕ спектаклы сценарист Кокайты Тотрадз. Реклама. Нӕ хистӕртӕ нӕ хъӕуы фидауц. Уыдоны царды хабӕрттӕм хъусын алы хатт дӕр цымыдисаг вӕййы. Иу ахӕм ацӕргӕ сылгоймагмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Нарты хъӕуккаг Баскаты Мишурхан йӕ бон ӕнӕпайдайыл банымайы, исты акусын йӕ къухы куы нӕ бафты, уӕд. Йӕ царды хӕзна, йӕ ивгъуыд бонтӕ. Уӕвгӕ, ныртӕккӕ нын сӕ йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Уазӕг, Хуыцау, уазӕг, мидӕмӕ. О, ӕгас цӕут, ӕгас, ӕгас, амондӕн аздытӕ ут, амондӕн аздытӕ. Куыд дӕм ис, Сурхан? Зӕронд куыд вӕййы, афтӕ. Хъӕмӕ нӕм кастӕ? Ахӕм уазджытӕм лӕг цӕуын ӕнхъӕлмӕ кӕса. Мах уыдыстӕм, йӕ зӕгъын дӕр худинаг у, фӕлӕ 23 сывӕллоны уыдыстӕм. Иу мад ӕмӕ иу фыдӕн. Нӕ мад ӕмӕ нӕ фыд кусӕг рӕдыдысты ӕмӕ фӕмардысты, фӕлӕ ма дзы аст рацыди, афтӕ царды мидӕг ма астӕй рацыдыстӕм. Мӕ фыдыл 104 года цыди, мӕ мадыл точно дын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, 102 или 101, афтӕ куыддӕр уыди мадӕн. Уӕдӕ дӕм уыдонӕй фӕхӕццӕ и ӕвӕццӕгӕн уыцы тугӕй. Дӕу дӕр 100 азы цӕуы, нӕ? Ӕви дыл нӕма сыххӕсти? Цалдӕр мӕймӕ хъӕуы. Лабӕйаг лӕппу уыди мӕ нӕхимӕ куыста ӕмӕ Афтӕмӕй фӕзонгӕ стӕм ӕмӕ рӕстӕгӕй нӕма фӕндыди, фӕлӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис? Нӕ цыди, хӕдзар дӕр ын нӕ уыди. Фӕлӕ ме фсымӕр загъта, кусӕг адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, чи куса, уый амал кӕндзӕни, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, хӕдзары ӕппындӕр куы нӕ кӕна, уӕддӕр, дам, мӕнӕуи йӕхӕдӕг скӕндзӕни хӕдзармӕ точно афтӕ рауадысты мӕ цӕстытӕ иууылдӕр. Шахтӕтӕ дзы байгом ис ӕмӕ куыстой гом. Ӕмӕ та нӕм ныууагъта мӕ уарзтис ӕмӕ ме мыстхӕрд куы фӕци ӕхсӕвтӕ фӕстӕмӕ ӕрбацыдтӕ. Ӕмӕ уӕдӕ Осоты куыд хастат? Куыд хастам мӕхиуӕтты руаджы, мӕ цӕгаты руаджы. Ӕппӕт кӕстӕртӕ ныр Махачкалайы цӕры чызг. Уый авдӕн уыд, афтӕмӕй рацыдтӕн ардӕм, фӕлӕ мын загътон, уӕддӕр ма нӕ лӕг ракодта ардӕм. Иу зӕххы гӕбаз мын мӕ картоф бакодтон, ӕндӕр ницы мӕ бон уыди. Мӕ ардӕм рацыдтӕн, афтӕ сывӕллӕтты сӕраппонд уӕдӕ уым хор амал кӕнынӕн ӕмӕ уастӕн куыстмӕ, сывӕллӕтты-иу сӕхи бар ныууагътон, ӕмӕ ацыдтӕн куыстмӕ. Ӕмӕ куыстон, совхозы быдырты куыстон. Куыд, куыд? Государство, дам, миллион фӕдӕтты. Сӕдӕазы кӕуыл сӕххӕст уой, уыдонӕн. Нал ныууагъта государство йӕхӕдӕг капекк кӕмӕй ратона, уый архайы. Уыдон иууылдӕр сты дурак хъуыдытӕ. Ис ахӕм хъуыдыгӕнджытӕ. Ну, уыдзӕни кӕмӕндӕр цыдӕр ӕндӕр. Положение уыдзӕн мӕ мозт ахӕм йеддӕмӕ милуан дӕтты нӕ ратдзӕни. Капек нӕ ратдзӕн ӕмӕ дзы миллион ратдзӕн. Мӕ чызг асайдта Махачкаламӕ. Мын афтӕ зӕгъы, цом, дам, хер, ӕмӕ, дам, тезгъо кӕнӕм искуыты мӕ цы тезгъо кӕнын, кӕй уынын, цы уынын, цавӕр нӕ цы. Цом, дам, ма, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ бакодта уый цӕстытӕ операци чи кӕны, хеуымӕ. Уый размӕ йемӕ баныхас кодта, афтӕ уый бӕрц цӕуы, афтӕ уый, афтӕ уымӕ, дам ӕй фенын хъӕуы. Ӕмӕ федтам за 15 минут операци фӕдӕн, 15 минут хуыссӕны фӕдӕн, ӕмӕ мыл афтӕ йӕ дӕвӕрдтой бинт. Ӕмӕ сусӕгӕй схъил кодтон. Палатӕ, ой, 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 ой. Мӕ мамӕ дӕс цӕсты куы уыдаид, дӕс цӕсты, уӕддӕр сӕ сразу скодтаин. Ай уын картоф. Ай, Малина мӕ бӕргӕ хорз уыд, фӕлӕ их ӕрхоста йӕ тӕккӕ йӕдӕй. Абон сӕ ратыдтон, ӕндӕр дзӕбӕх уыдысты мӕ уӕртӕ. Сӕ холодильничы рывӕрдтон. Ӕвӕрдзынӕ мын дзы иу? Бирӕ дӕр, бирӕ. Малина. Уымӕ тухӕнтӕ, уым хъӕуккаг цард. Радон кӕдмӕ уыдзысты цӕттӕ, Мишурхан? Чи? Уыдон Августы мӕй сӕ ӕфснайын хъӕудзӕни. Уӕдӕ дӕм пълӕнттӕ ис августмӕ, нӕ? Хӕст йӕхӕдӕг махмӕ нӕ бахӕццӕ, фӕлӕ цӕфтӕ ластой ууылты. Ӕмӕ бричкӕты мӕ уым рынцадысты ӕхсӕв-бонмӕ. Иу двадцать два бричкӕ ӕмӕ кӕм дыууӕ уыди, кӕм цыппар уыди, афтӕмӕй теты. Ӕмӕ дзы хӕрынхъом ма чи уыди йе гыццылет, уымӕн иу мӕ фыд дӕр ӕз уже вот уыцы заманы мӕхӕдӕг райдыдтон медсестрайӕ куыстон. Ӕмӕ иумӕ куыстой, уымӕ хӕринаг кодтой. Мӕ усӕфтӕй дӕр хӕринаг хӕрынхъом ма чи уыди гыццыл, уымӕн мӕ фыд ӕхсыр хастам, цыхт хастам, кӕрдзын. Мӕ сын кӕмӕн даргӕ кӕн, кӕмӕн цы. Айтауди мӕ хӕдкӕстӕр. Ӕмӕ ахӕм иу мӕнӕ ирон театр уый пьесӕ тетӕ цӕй хуыдтой, уыбыты хъазыди. Стӕй йӕ уӕд сфӕнд кодта не мхӕрӕфыртимӕ ӕмӕ ацыдысты Ангрены горӕтмӕ. Мӕхион Тянь-Шаны хӕхтӕ зӕгъон байгом кодтой Новый Комсомольский шахтӕ. Ӕмӕ уыдысты адон дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ уыдон аст чызджы. Ӕмӕ йе ӕртӕ метры куыд бакъахтой ручной куыст, куыд бакъахтой, афтӕ зӕй ӕруади ӕмӕ нӕ воздухӕй амардысты уым мидӕгӕй иууылдӕр. Йе мардта дзы нал схӕццӕ. Уай, уӕлӕ мӕ хоймӕ мӕнӕ ай та мӕхи лӕппу. Кӕйдӕр Средний Азийы фесӕфти. Ӕмӕ баззадтӕ уым. Ацыди афтӕ шабашкӕй ацӕугӕ, ай та иротӕ уым чи, ай та хеуи. Ӕмӕ низӕй мурдӕр нын ницы рисы, фӕлӕ нозт. Ай та дын цы кӕны? Уый мӕхи. Кӕм? Мӕ чызг мын цӕстӕтӕ кодта. Компоттӕ баззадысты мӕ адон цӕхджынты. Дӕ цотӕн дӕр дзы арвитыс? Уӕдӕ. Цытӕ скодтай? Цавӕртӕ? Балимӕ дын цы ис? Персик, малинӕ, ӕндӕр ницӕмӕй фӕкӕн. Мӕнӕ ма сливӕйӕ скодтон ӕмӕ Цӕхджытӕ дӕр дӕм ис ӕртӕ нӕ помидорӕй? Помидор алкӕддӕр джитъритӕ. Хорз сыхаг, дам, хионӕй хуыздӕр вӕййы. Разы дӕ уыимӕ? Мӕнӕн мӕнӕ Регинӕ зоныс, мӕнӕ абон цы чызг ӕрбаци, уыдон дыууӕ хойы сты. Мад дӕр сын нал и, фыд дӕр. Уыдон мын мӕхи чызгӕй ӕвзӕрдӕр не сты. Херуидӕлӕ цалынмӕ Махачкалайы уӕдмӕ мӕм уыдон изӕр дӕр бакӕсдзысты, райсомӕй дӕр бакӕсдзысты. Фӕллад цы у, уый нӕ зонын. Фӕлӕ цас исты акуыстаин ӕмӕ исты бает кодтаин, уый мӕ зӕрдӕ йе нӕнцондӕр уыди. Ӕфсымӕр ракуырдта уым нӕхирдыгон чызг ӕмӕ мӕ мад куыроймӕ фӕцӕйхаста. Уый та скъоламӕ цӕйцыди, чызджытӕ цӕуынц скъоламӕ. Ӕмӕ йӕ базыдта мӕ мады. Ӕмӕ йӕ цӕсгом йӕ кӕлмӕрзӕны батыхта. Скъоладзау чызг. Мӕ мад ын йӕ цӕсгом ма фена. Мӕ афтӕмӕйты. Ӕртӕккӕ та уже дыууӕ уды, уӕд сразу киномӕ цӕуынц ӕндӕр кӕнынц ӕндӕр ӕмӕ ӕртӕккӕйы цард зын аздӕхӕн у уыцы хъуыддагмӕ. Уымӕй афтӕ зӕгъӕн и, талынг цард уыди, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕгъдау та хуыздӕр уыздӕр раст куы зӕгъон, уӕд. Ӕз уже куыдӕй зӕгъон, мӕ иу къах ингӕны былимӕ нӕ уӕлбыл нӕ, ӕмӕ уыцы интерестыл нал дӕр, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр мӕ царды уаг, мӕ уды тухӕндзинад гъер дарддӕр дӕр куы уон, дӕ цӕрынхӕ, уӕд бон ӕвзӕрдӕр кӕнын. Фӕлтау адӕймаг цалынмӕ йӕ сӕрӕн у, уӕдмӕ Йӕ дын куы зӕгъын, хъазтмӕ цыдыстӕм ӕмӕ иу бызгъуыр иннӕмӕ ивта, иу бызгъуыр кӕны, иннӕ иннӕйы бызгъуыр кӕны. Уӕддӕр кӕрӕдзиуыл уыдысты ӕмӕ ныууыд. Ӕмӕ бындз доны ныххаудта, уӕд иуӕй загъта, ме нгуылдз систон ӕмӕ уый хъусы рӕвӕрдтон. Тӕригъӕд у удӕн уымӕн, зӕгъгӕ. Ӕртӕккӕ уый нымады мӕнӕ мадызӕнӕг куы фӕцауддӕр уӕд уый дӕр нӕ хъӕуы. Уоййадӕбӕл нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй. Арфӕ уин кӕнун уӕ рӕстӕг ке рарвистайтӕ мах хӕццӕ. Игъӕлдзӕг изӕртӕубӕл кӕнӕд ӕма хуарз хабӕрттӕ игъосетӕ. Нӕ эфири кӕронбӕттӕни уин заруй Сидахъати Азӕмӕт, фӕндурӕй ба ин цӕгъдуй Хадихъати Алла. Ӕз ба уин зӕгъун хуӕрзӕхсӕвӕ ӕма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Куынӕуал мӕм кӕсыс мидбылты худгӕ, Кӕд та дӕ сусӕг ӕргомӕй нӕу дзургӕ, гъей. Зӕрдӕйы хос мын у дӕ фӕлмӕн бакаст, Дӕ тызмӕг бакастӕй мӕ ныфс ку асастӕй. Чызгайы тӕргайӕ ныфсон агургӕ, Цӕудзынӕн йӕ размӕ хатыртӕ кургӕ, гъей. Уӕд та мӕ дзыхӕй сызгъӕринтӕ схаудтой, Цавӕр уаг дын ныййарджытӕ радтой, гъей. Ӕндӕрӕбон дын нӕ чындзӕхсӕвы кой Фырцинӕй куы скодтон мӕ фидӕны мой, гъей. Цы кӕнон, ӕфсарм дӕ ӕрцахста ӕмӕ Куы нӕуал хизыс дӕ кӕртӕй ӕддӕмӕ, гъей. Чызгайы тӕргайӕ нӕфсон агургӕ, Цӕудзынӕн йӕ размӕ хатыртӕ кургӕ. Уӕд та мӕ дзыхӕй сызгъӕринтӕ схаудтой, Эх, цавӕр уаг дын ныййарджытӕ радтой, гъей! Тӕргӕйттӕ кӕныс мӕм ныр цалдӕр боны, Цӕуыл у дӕ тӕргай дӕ зӕрдӕ зоны? Фӕлӕ тар фӕлмӕн дӕ уарзаг зӕрдӕ Тӕргайӕн йӕ хос у фӕндыры зӕлтӕ. Чызгайы тӕргайӕн ӕфсон агургӕ, Цӕудзынӕн йӕ размӕ хатыртӕ кургӕ. Уӕдта мӕ дзыхӕй сызгъӕринтӕ схаудтой, Ӕхсӕвӕр уаг дын ныййарджытӕ радтой. Хей! Куы нӕуал мӕм кӕсыс мидбылты худгӕ, Кӕд дӕ дӕ сусӕг ӕргомӕй нӕу дзургӕ, гъей. Зӕрдӕйы хос мын у дӕ фӕлмӕн бакаст, Дӕ тызмӕг бакастӕй мӕ ныфс куы асаст, эй. Чызгайы тӕргайӕ нӕфсон агургӕ, Цӕудзынӕн йӕ размӕ хатыртӕ кургӕ. Уӕд та мӕ дзыхӕй сызгъӕринтӕ схаудтой, Эх, цавӕр уаг дын ныййарджытӕ радтой, гъей! Чызгайы тӕргайӕ нӕфсон агургӕ, Цӕудзынӕн йӕ размӕ хатыртӕ кургӕ.